Pamiarsa, Pulau Bali sampun kasub antuk kaluihan genah wisata budaya kantos ka dura negara. Genah tetujon wisata sane akeh ring Bali taler ngedautin manah wisatawan, rumasuk pangrauh saking para mahasisya asing. Manut tokoh masyarakat Pengotan Bangli, I Ketut Suwarno, Pulau Bali akeh madue pakantenan pasisi sane pinih luih. Tiosan punika kawentenan sesolahan tradisional Bali taler sampun kasub kantos ka dura negara. Kawentenan budaya Indonesia mabinayan antuk makudang wewidangan taler cecirennyane. Bali pinaka silih tunggil wewidangan sane sida mautsaha antuk nglestariang panglimbakan budaya lokal, ngawinang sesolahan Bali sida lestari kantos mangkin. Seni budaya, wewidangan, adat istiadat inucap pinaka pamidabdab panaut manah mahasisya asing antuk jenek taler mlajah budaya ring Bali. Kehidupan sehari-hari. Nah, kemudian tadi juga sempat kita menerima, jadi di kawasan pemukiman desa adat, di mana kawasan pemukiman desa adat ini bagi masyarakat adat kami adalah merupakan pusat kebudayaan. Jadi di sana ada sebuah aktivitas-aktivitas upacara, budaya dan lain, agama dan lain sebagainya yang memang dilaksanakan di pusat desa tersebut. Misalkan ada ngaben massal, ada nikah massal, tapi karena memang nikah massal dan ngaben massal merupakan hanya waktu-waktu tertentu, jadi kami jelaskan secara apa, aktivitasnya saja. Nah, jadi maknanya apa, nah, bagaimana fungsi bangunan juga di desa adat kami yang bisa digunakan oleh masyarakat adat itu. Nah, kemudian karena kami merupakan ingin juga menonjolkan bahwa nilai budayanya juga ada, atraksi seninya, sekaligus dari tadi pagi juga ada belajar. Ketut Suwarno ngwewehin budaya kantun pinaka penaut utama wisatawan. Tiosan saking pakantenan Pulau Bali sane luih, desa adat taler pinaka genah utama panglimbakan kabudayaan antuk makudang pamargi maagama sakadi pangabenan miwah pawiwahan masal sane janten nautin manah mahasisya asing ring Bali. Kaaptiang samian pahan sane sampun kaicen, sida mawasana sakancan maurip majeng mahasisya asing. Paiketan desa taler nyanggra becik yening para mahasisya asing puniki kayun antuk mawali ka desa ring warsa selanturnyane. Agus Sudiatmika, Bali TV.